Kuya ang istorya na may pamagat na alas 7 na. Dennis, mata na dyan. Madali na mag-alas 7 ning agad, daig ka pananggad na mata. Nagpusipos ning mata si Dennis, sabay naghiling sa orasan. Nagbuhat siya, asing nagpamahaw na. Magparigos ka na para mahamot ka, asin malinig paghilingon. Sabi kan sa iyang ina. Nagtubod man si Dennis asin nagparigos na. Pagkatapos magkarigos, nagbulos na siya kan sa iyang uniforme. Handa na siyang maglaog sa eskwelahan. Dennis, dai na ako mahatod sa eskwelahan, takadakol akong gibo. Ibanan na lang kamo ni kuya mo pag duman sa eskwelahan. Asin hinadukan siya kan sa iyang ina. Paaram po mama, sabi ni Dennis. Paglaog niya sa classroom, kadakol mga aki nakaparehas niya. Nasusupog siya, pero kan nakikipag-istoryahan na siya sa mga kaklase niya, nawara na lang ang supog niya. Pag uli niya sa harong, hinapot siya kan sa iyang ina kung ano ang giniribo ninda sa eskwelahan. Nagparakanta po kami sa eskwelahan, nagpabisto po ako sa sakuyang teacher, saka mga kaklase ko. Nagbasa po si teacher nin istorya, asin nagkakarawat po kami duman. Maugmahon si Dennis sa pag-istorya kan mga ginibo niya sa eskwelahan. Pagkabanggi, nagturog siyang amay para dai siya mahuri sa klase.